Serlimar ta bay opera un area na Sabanilla Abou cu lo ta funcional como landfill for di djamars. Director di Serlimar tin experiencia cu maneho di areanan pa deposita sushi manera Gavilan y Yaburibari. E areanan aki a sigui e concepto di restauracion di areanan natural, tapando buraconan pa permiti naturalesa sigui su curso den e areanan ey. Asina mes den pasado no tawata tin control riba e tipo di sushi cu tawata deposita den e buraconan aki. Awor, pendiente kico lo pasa cu e landfill na Parkietenbos ta condiciona un area na Sabanilla Abou como landfill. Un area cu lo mester sirbi pa unicamente deposito di resto di construccion. Pero, con lo controla cu lo no contamina e landfill nobo aki? Gobierno lo mester defini kico lo bira tecnologia futuro cu lo usa pa procesamento di sushi riba e landfill na Parkietenbos. Ainda no ta concreto si esaki lo bira un of otro tipo di tratamento termico y adicionalmente si e procesamento di sushi lo ta asocia cu produccion di energia. Hecho ta cu tanten ta defini e conceptonan, e dump ta yenando. Serlimar ta un di e entidadnan cu kier sigui stimula pensamento di laga naturalesa tuma su curso ora yega na buraconan cu ta sirbi como landfill. Landfill Parkietenbos no djobo hopi aña caba a yena caba. Loke awor cu nos ta haciendo ta gewoon bayendo camindanan cu eigenlijk no ta supos di bay. Pero si no ta p'e landfillnan cu ta tey, Yaburibari, Gavilan y esunnan cu ta bay bini den futuro, Parkietenbos awor ki lo ta hopi mas pio. Lo awor ki mi ta kere lo no sa yena ful e lagun e caba di yega te bania refnan caba. P'esey tanten ta defini con lo sigui procesa sushi na Parkietenbos. Mester busca solucionnan temporal pa usa como landfill, opcionnan manera e area na Sabanilla Abou. E ehecutivo di Serlimar ta mustra cu e decisionnan aki ta mara na analisisnan previo di opcionnan rond Aruba. Pa por asigna un tereno pa bira un dump esaki tin diferente criteria cu mester cumpli cune. E pregunta ta tambe kico ta e criterianan aki precisamente cu Serlimar a aplica pa escoge tereno aki pa bira un futuro dump. A haci un analisis no door di Serlimar, door Directie Natuur en Milieu, dirigi door señor Gisbert Boekhout. Caminda nan haci diferente analisisnan y encuestanan rond na diferente lugarnan rond Aruba. Ta di diferente punto cu nan tene cuenta cune. Uno ta si mester pega na candela, un cuanto hende ta wordo influencia, cuanto cas tin, cuanto hende tin inventario, cuanto tempo. A base di e analisis nan a bin constata cu tin tres tereno cu ta bin na remarca. E tereno cu a resulta viabel den e consideracionnan ta esun na Sabanilla Abou. Pero, no ta necesariamente un proceso automatico ora e doño a duna gobierno e tereno pa us'é como landfill. Esun cu ta doño di dje a duna gobierno e chance ke pa haci e landfill. Gobierno a duna Serlimar como unico compania oficial cu por haci e tareanan ayi na Aruba pa us'e como landfill. Pero tin condicionesnan seriamente mara na dje. Y e condicionesnan Serlimar mester bay cumpli cu nan. E pregunta ta obvio, ta cua ta e condicionnan cu lo aplica na deposito di sushi den e area? Uno ta grof vuil en bouwafval so tin. Kico ta grof vuil en bouwafval? Exactamente ta terenonan rosa, santo y restonan di desperdicio di construccion. No asbestos, nada, nada cu tin contaminacionnan peligroso. Con ta bay cumpli cu esey? Ta uno, nos debe pone personal mas miho cu nos ta tin cu na Gavilan. Dos, nos ta pidiendo sea ta polis of Directie Natuur en Milieu of City Inspector cu tin e poder pa verbalisa, tambe ta presente na na manera algo asina sucede, analise, verbalise, coy sushi dune bek pa hiba e otro caminda cu si mag e trece hiba e sushi. No obstante e condicionnan aki cu Serlimar ta priminti di observa seriamente, bo no por kita e malcontento y e desaprobacion di bisiñanan cu no ta interesa den un landfill tras di nan cas. Serlimar ta un uitvoerend orgaan. Serlimar ta loke su tarea ta pa yena e landfill. Mi ta kere cu ta na lugar di Directie Milieu y di parti di gobierno pa nan informa e bario kico e intencionesnan ta. Anos a haya un peticion, un opdracht pa haci cierto cos y como tarea di Serlimar ta handle y verwerk sushi, esey nos tarea ta. Nos tarea no ta pa bay informa e bario, ken e bisiñanan cu esey nos ta bay haci. Na lo ta na su lugar cu e bisiña no wordo informa. Pa Noticia Awe Nochi, ami ta Aishel Simon.